Evet, bugün biz Aren'le oyuncaklarımızı yıkamaya karar verdik. Hayvanlarımızı ve birkaç insan var orada galiba. Onları yıkayacağız. Aren bana merhaba der misin? Merhaba. Bakalım hayvanlarımıza. Ne kadar güzelmiş bu hayvanlar. Bak burada bir tane asker varmış. Görüyor musun Aren? Burada hangisi adam var burada? Adamlar nerede? İşte burada. Göster bakalım. Adamlar. Evet, bu adamlar. Bakalım Aren, bunlardan hangisi fil? Bunlardan hangisi fil Aren? Fil. Bu. Evet. Bunlardan hangisi mi? İnek. Evet. Harika bunlar Aren. Çok güzel. Kırmızı balık nerede acaba Aren? Kırmızı balık. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Burada olabilir mi balıklarımız? Merhaba kırmızı balık. Hadi kırmızı balık. Bir de yeşil balık bulduk biz. Aferin sana Aren. Bir tane de fil bulduk. Çok güzelmiş senin hayvanların. Peki burada bir tane kaplan mı var? Wow. Kaplan nasıl yapıyor Aren? Bak bir tane de burada köpek varmış. Hav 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 hav. Hav hav hav. O da buraya gelmek istiyormuş. Bu da buraya atlasın. Evet, yaşasın. Adamlar da buraya gelmek istiyormuş Aren. Evet, burada bir adam da gelmiş Aren. Başka ne var? Arencim, bu ne? Geyik. Evet oğlum, alkışlayalım mı bir de? Artık hepsini koyduk buraya. Alkış. Evet.